Ака уйӑхӗн вунтӑххӑрмӗшӗнче IT-тытӑмри пӗрлешӳсенче тӑрӑшакансене ҫара каяссинчен вӑхӑтлӑх хӑтарма ирӗк паракан заявкӑна патшалӑх пулӑшӑвӗсен порталӗ урлӑ пама пулать. Ҫакна тӑвас тесен компание ӗҫе илекенсен ятарлӑ информацие тултарса заявлени тӑратмалла. Кӑҫалхи ака уйӑхӗн вунтӑххӑрмӗшӗнчен пуҫласа ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен ҫак ҫӑмӑллӑхпа усӑ курма пулать. Палӑртнӑ йӗркепе килӗшӳллӗн 18 ҫултан пуҫласа 27 ҫул тултарнӑ ҫамрӑксем ҫара вӑхӑтлӑха каймасса пултараҫҫӗ. Вӗсен ӗҫ договорӗнче ӗҫ кунӗ йышӑннӑ йӗркепе пурнӑҫланать тесе палӑртнӑ пулсан ҫав ҫыннӑн аслӑ пӗлӳ специальность илнине ҫирӗплетекен документа кӑтартмалла. Ҫавӑн пекех палӑртнӑ ҫӑмӑллӑха тивӗҫес текенсен аккредитаци иртнӗ компанире 11 уйӑх ӗҫлемелле. 2021 ҫулхи ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа кӑҫалхи ака уйӑхӗччен е вӗренсе пӗтерсен пӗр ҫулталӑк хушшинчи фирмӑна ӗҫлеме вырнаҫмалла.